Lamsogo Tripuri khorang nai tongnai joto kha gwnang khapangni takhuk tei bukhuk songno. Ang tini norokni logi haino hai phai phirujak Omor Debbarma. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini phai sokpaio haino hai Khowai bwkhasteni Tulasikok rung nokhlao. Phiyaba tini oro phaimani yagulo chwng norok nugwibo mankhana ani ungkulugo kotorma khlaino swnamjak. Phiyaba chwng koktwma sukrubwi sai manlainai tini omo hai program hai ekeba omo hai panda songchajakmani tamoni bagwi tini songchajak. Tiprasa hai ekeba Tipra dophani bagwi tamo hamkraini bagwi songchajak. Abo chwng tabuk srai srai kheno sai manlainai. Abai kheno ang mabli tisani koyo twrwk twrwk phaiwi o jagani lukurok hai ekeba o jaga tongnai lukurok bai tamoni bagwi tinini o program hai ekeba tamoni bagwi tinini o panda songchajak. Abai kheno ang mabli tisani twrwk twrwk koyo, yango phaiwi chwng kok salainaini bagwi. Abai kheno chwng twrwk twrwk phai sokpaikha khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini o jaga khoroksa chini bukhukjwk okra bai chwng kok salai lainai. Abai kheno nono swkangno Tripuri khorango lamsogo. Media rokno belai belai hambai. Nini sinimung kisa rwgra di do bai. Ani sinimung hwnkhe ani bumung khe Premsari Debbarma. Acha. Tini oro je omo hai aswk panda kotorma khlaiwi je o Tulasikok rung nokhlao khlaijakmani. Tamni twi khlaijakmani abo norok sawi da man? Aswk to sawi maya, je samani to manmani to sai khna abo tini oro wngkhai to Tiprasa rokni chamung. Je oro bo chamung nwngmung je phaljaknai, oro wngkhojaknai, abo jotono norok bo nuk manano, nai manano, abo kaham khaino norok bo naiwi wngkho jotono no swngwi naiwi wngkho thani. Acha, oro jagao chamung simi no tong hai ekeba kwbangma mwsamung rwchapmungno karwi tei kwbangma je kunu chwng to koktwmani bisingtwi khwnai mankha omo kaisa khlaijakmani drugs awareness camp bo hwnwi khwnakha. Hwnkhe phiyaba omo haile nwng norok le tamo hwnwi khwna o kami amchaini wngwi? O kamini amchaini wngwi ang khwnao. Oro joto drugs awareness bo tongnai, program bo wngnai, oro bo mwsamung tongnai, rwchapmung tongnai. Abo khe norok le tabuk swk jora koitani simi phai oro achuk bachai tonglai phaimani kok lai? Oro 2tani simi no phai bwchajak. Sabono naisingmani kok lai? Chwng chini oroni EM tei wngkok, sorry. Wngkok song oro jagani je Deputy CEM Animesh. CEM no, Sir Animesh no lamsogo. Acha, abo kheno nini sinimung? Ani sinimung khe Premsari Debbarma. Acha, belai kheno hambai chini bukhuk khoroksa sawi khna rwkha. Tini oro jora kwdwkma romni borok oro bacha laijak. Tripura hasteni TTADC haphangni Deputy CEM borom gwnang bwkhago nugwi tongna kwbangma phalnok hai ekeba kwbangma dogan tongo. Ayang tamo tamo tongkho chini Tiprasa hukumu mukumu bai rwgwi swnamjak chajaknai rok. Abo chwng tabuk chwng obono phunuknani bwkhago chwng thanglainai. Abo khe norok kwrwngwi tongdi khapangni takhuk tei bukhuk song. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk phai happaikha stage bwskang hai khe moncho bwskango. Yang babai sasa naharwi nai mana, yang o khe je chwlarok achukmani jaga. Yang babai sasa norok naharwi nai manai, twrwk twrwk lukurok bangno chengwi tongkha. Abo kheno haino hai, haino hai mamli tei koinai. Yang babai sasa bo haino naharwi naikha hinkhe twrwk twrwk lukurok bangno chengwi tongkha. Abo kheno khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini o Thansa Tiprasa festival o chwng tini puilani simi paithak jora kwrwngwi tongnani bagwi norokno bo haino hai chwng koyo, kwrwngwi tongnani bagwi tinini o Tiprasa hukumu mukumuno rwgwi je Khowai bwkhasteni Tulasikor thwng nokhlai hai khe ba Tulasikor school ground o khlaijakmani. Abai kheno chwng tinini o program hai khe bo festival o norokno bwswk jora coverage khai phunugwi manbo chwng chaithogwi nini khapangni takhuk tei bukhuk song. Tripuri khorang habanokni bwkhaktwi ang sak baithang tongo Omor Debbarma, mampli tisanai Komol Tripura bo haino phai sokpaijak. Abai kheno norok kwrwngwi tongdi Tripuri khorang. Yang bwkha, ani ungkuluk bwkhak digi nukwi manna kwbangma chamung hai khe ba chini dopha hai khe ba chini Tiprasa rokni chamung nungmung rok. Abo kheno mamli tisa twrwk twrwk koinai o thangwi phunuknani bagwi. Chwng tabuk phai sok paikha chini Tiprasa je chamung nwngmungno je tinini o pandao je phunugwi je phalmung phalwi tonglaimani. Abo kheno ang mamli tei koinai twrwk twrwk phai chwng oro jagani phalnok hai khe malik bai kok salai nainani bagwi. Abo kheno dara, nini omo je awang bang rok chwng oro swlamjak nugo, nwng kaisa bwswk rogo phalmani kok lai? Mo hwnkhe 30 taka. 30 taka? Mo hwnkhe 20 taka. Hwnkhe phiyaba o awang bangwi swnamthani tamo tamo rok khlai nwng je bisingo je mairumni logi tamo tamo rok khlai damani kok lai tong tabuk? Mairumni logi tongo obo narkla, obo purani rio, hwnkhe dhoniya bakhor, amoni pore piyaj, amoni pore hasing. Acha. Tabuk suk jora bwswk rok phalwi tong khna nwng? Emne chwng to phaidrop siko, phalmaya kho, emne phalna to mano no hai no asao, tokono 500 taka rok phalma khna. Phaidrop siko emne, tin manwi setting khaibiya ko, tin para emne kisa habo hakchal, Koilampur ni se. Hwnkhe, acha, norok omo hai phalmani bisingtwi norokni bobo hai rok khlaiwi income hai khe puchokma rok phaina tini omo hai program ni bisingtwi? To emne chwng puchoknani hinwi to phaimaya, mane khaikhe to khamkhano manan bo kok ya, mane joto pare mankhai ba mankha, maya khe ba maya, borokni kaisa hasi khusini bagwi chwng je khainani phaikha ta, omo hai. Chini je culture no chwng swbaiya hinwi je phalnani bagwi phaio. Hwnkhe KG kaisa mairumo koi, kaibwswk bwthai rok phaiya bwla nwng je khlaimani bisingtwi saui de manna? Amo to emne hisabo to obo kaisa jagao 100 gram rok chongwi chwng je obo bangwi je dulu. Hwnkhe KG o 10 ta rok kwlainai, atwi hai ta. Hwnkhe nini khao nwng tini bo bwswk kwbang thangno hwnwi swlammani kok lai? Je mane nukman dali hwnkhe thangno hwnna asao, paiya no chinmo. Hwnkhe abo kheno, dara nini mung? Ani bumung Bikash Debbarma, obo para hwnkhe Radha Saduk, obo block hwnkhe Koilampur, obo ponchayat hwnkhe ADC village, Ruprai. Belai kheno hambai chini dada khoroksa saui khna rwkha. Oro phaiwi je bini awang bwthaini je bo bomo hai klai slam hai khe ba o awang bwthai KG kaisani bo bwswk slam mankha norok bo srai srai khe nukna. Tei kaisa chwng oro phai nuk phaio kha, mamli tisanani ang srai srai khe koinai. Tei kaisa nuk phaio kha chwng thaisingo khoroksa bukhukni khuktwi khwnai bo mankhna, je Tiprasani chamung nungmung hai khe ba chamung nungmung program panda hinwi. Hwnkhe o jaga phai sok bai kha chwng mamli tisanani ang gana twlangwi phunuknani bagwi koinai. Omo wngkha wasungo tamo pengjak. Chwng tabuk phiyaba chwng wasung le chwng saka twi nukha. Phiyaba abo kheno mamli tisanani koinai yango. Dada, swkang nono lamsogo Tripuri khorango. Hambai, belai kheno hambai. O wasungo tamo dawi pengjak na? Chini mo hwnkhe oro desi tok, tok bahano chwng wasung bai pengwi tuo. Hwnkhe aboni bagwino chwng je o chini agini chamung humung rokno teisa chwng kwthar khe phirikha chini borokni bisingo teisa. Hwnkhe omo hai je, omo hai program hinwi da khwnawi da, omo hai cha borok chamung panda hinwi khwnawi da norok omo hai khlai tini tok bahan wasungo pengwi gudok khaijak rok, hwnkhe wak bahan wasungo gudok khai tuma rok wngna? Emne to tini oro je program hwnkhe to Magic Festival hinwi khwnao. Hwnkhe Magic Festival o phano bo to bebak borok rok chini borok rok mang belai no phainai mela o nainani bagwi. Hwnkhe oboni bagwi hwnkhe chini agi siri sitini siming no kaisa chini cha borok chamung tongo. Hwnkhe a chamung rokno chwng teibo bwskango tabukni cherai rokno phunugwi kwlangnani bagwi chwng kaisa naharmung tongkha. Acha, nini kok o kisa sama manjunai, phiyaba tabukni o jorani chwrai tongnai rok omo hai wasungo mui gudogwi chamani rok khub kom nukjago. Phiyaba mangso gudok rok, tok bahan gudok rok chano chaya hai diba? Hwnkhe o gudok thani nwng tamo tamo rok dawi, bisingo dalwi, wak bahan, tok bahan bwsa dalwi gudok? Abo to tok bahano chwng rio, dhoniya pata, hwnkhe piyaj rio, hwnkhe chwng iko tei moso kwthang rio, hwnkhe omo hai kheno chwng kaisa phap thaya hai khe ekdom kholobwi chwng abono horo muthungwi je wasungo wngwi tota pengwi. Acha. Hwnkhe tini bobo sura phalwi mankha tongjagwi nwng swlamwi tongmani kok lai? Emne to phalwi to kha khaio, mane kaham no wngo hinwi, tobe chwng phai sok phai drop tabuk swk jora chini bazar wngya kho ta. Nwng bobo swk nokni theke swlamwi tongmani o wasung gudok nok? Wasung gudok tongo chwng prai 25 ta moto tujak tongo. Omo kaisani dam bwswk? Kaisa hwnkhe chini per piece o 100 taka only. Hwnkhe chini gudok hwnkhe 50 taka khai per piece o, omo hai khe chwng kaisa swlamwi tongkha ta. Kaibwswk rok tabuk swk jora phaljak khna? Chwng phaljak, emne to kaisa kainwi se phaljak ko chwng, emne tabukno phaiwi je chini manwi se arrange khaibai ko, hwnkhe kaisa kainwi phaljak ta. Acha, nini mung dara? Ani mung hwnkhe Dipul Debbarma. Acha. Chini takhuk, chini dada Bipul Debbarma no belai no hambai, bini wasung gudok tamo khlai bo, tok bahan hai khe bo wak bahan wasung gudok khlai phal. Chini Tiprasa hukumu mukumu no rwgwi tinini o panda hai khe ba, tinini o program, Tulasikor school ground hai khe bo Tulasikor thwngno khlao. Omo hai tini program songcha.